Topa mai-ah Topa min phat ziahziah. A ging zaw lai, a ging zaw lai. Amen. Lungdam ei le. Tu kik ni. Pasian tate hi zah tu zihziah buang ging ziahziah le uh dih cianga, tuni-in ah Topa i pahtawina, i khutbetna gingte Topan a namtui biakpiakna nang sansak ta hen. I khutte cidam in ah beng ziahziah zo zel ding, Pasian min a phat zo ziahziah den dingin ah Topa Pasian in ama kiang pana hong pai damna, hatna, amah tawh kinaina, Topa inn lunggulhna, Topa inn tunzawhna, Topa mite tawh kikholhnopna, lungsim tua kha lama nelhna vandaitui hong kicingsak den ta hen. Lungdam hang ei. Tua hi-in ah, i hun i zatnate, i biakpiaknate kal khat khit kal khat i et ciangin ah nuam semsem, mi zong tam semsem i hih manin ah lungdam hi hang. I lungsim a ci le sa le leitung vai-a kim le kianga i lunghihmawhnate Topa kiangah ko hang a, Topan suahtakna hong pia in ah tun zong i lungsim zong suakta semsem, i kha zong suakta semsem in ah, tua mah bangin ah Topa sungah om suahtakna, Topa gualzawhna nisim in ah la den ding hi hang ei. Tua dingin Topan a mite thupha hong pia to lai ta hen. Pasian in ah i pawlpi thupha hong pia in, biakinn i neih ding i lunggulh a kipan biakinn i neih hun, biakinn i neih cil lai le tun biakinn nei ta in, pongman biakinn a nei hi ta in ah, i biakinn neih khit ciangin ah i puah i zun kul in ah, huansak huankhang inn sungin puah i puah i zun kul ahih manin ah, a hun zui in ah Topan eite sungah kiphalna pia zo ding a tanu tapate hong pia in, tutung in ah zong a diakin ah huang um nuam hang a, huang um nadingin ah Susi Boss teng, Susi Nei teng ci-in ah pawlpi CC meeting in ah hi ta leh pawlpi committee in ah muanna tawh seh hi. Tua hi-in ah a vaisai dingin ah Upa Khuppi chairman pipa kiseh in ah, a mite kiangah sum ngen ding le sum ciamteh dingin ah church pastor hong kiseh hi. Tua hi-in ah tua zui in ah Pasian thupha hong pia in tun mi a pia khin teng a hehpihna tawh Upa Nang Pian Khup hong ding pak o, na ding suak lai o. Sumpi sim suak ai dia. Upa Nang Pian Khup, Upa Thang Khua Pau. Tua ciangin ah Upa Thang Boih ten zong tuni hong pia, hong ding pak o, Thang Boih zong sumpi dong hin se tua leh. Na ding suak lai pak o, Upa Pau. Na nupa hong ding sin ua, nu niang kikhawm hian. Kikhawm lo. Tua leh Kim Boih nang ding pak o lawm, na U Thang Boih om kei. Tua ciangin ah Leklek pu le pi, Pa Thang Cin Lian te nupa hong kikhawm thei lo maw, amau zong pia khin in ah, tua ciang Pa Zam Mung te, Nu Cin te, Coming City lam hong hat uh ci, lungdam ei. Deihnu nu le pa. Lungdam ei. Khatvei Topa min in amaute tungah lungdam kohna, Topa min in phatna khutbetna pia dih ni ei. Lungdam ei le, na na tu kik vo. Amau 1000 tek hong pia khin ta, lungdam hi. Tuni pen Kim Neu in zong kong pia ding a ci, Kim Neu in kikhawmna hong sumpi lakah khia i tam den ciang kei tung pia kha ngelngel in ci-in ah, uap in tawi dede bek ei, uap amau tangin ding pak o le. Uap. Khatvei lai khutbetna. Nuam mahmah hang ei. Hi-in ah, i huang um nading teng zong phaitam ah hong tung khin ta in ah, lampi le hih i biakinn kikal pi bangzah kihel a um phei ding cih khat. A um dingte le ei theih dan na kibang lo in tua pen chairman pipa in ah CD thuneite tawh kikal ah tua thu a pai lai khat om ci ni maw, tua hi-in ah a bangtan kigamla ding thei khang in ah a lem pen khat hong piang in teh ci hang. Tua hi-in ah gei a dingin ah zong nupi makai teng in ah nute khempeuh na pankhopna uh, pawlpi in kim a nute na pankhopna uh, numeite i pankhopna tungtawn in ah gei a hoih mahmah. I mawtaw pan a i dak, i mawtaw hong muh lian le i gei kihong ding hi maw kai ve. Amen. Na mawtaw i pawlpi mite ZLCC te mawtaw hi cih i gei in hong thei lian ding in ah hong kihong dede ding in ah, na lut phei khit ciangah ama thu a na kikhak ding hi zen ai ve. Nidanga en vantung i tun ciang khawng beka tua dan gei a om ding i sak le hih leitungah zong a om lua na hi in, tua pen nang le kei in tun a nei ding hi zen hi ve. Amen. Hih ciangah Topa in hong khai hi. Inah sawt lo inah dai hoih mahmah nei ding hang a, gei hoih mahmah, sial kongpi, kongpi hoih mahmah nei ding hi hang. Tua sungah nang na lut ciangin gei in hong thei ding hi. Nang a dingin i gei amah na kihong ding hi. Na lut khit ciang kikhak ding hi. Tua hi inah Topa Jesu inah eite a ding vantung nuntakna kongpi hong honsak a cih bel um taktak semsem kai ve. Na ci uh hia, hih leitung nangawnah gei pen kikhak inah, ahi hang a neite hong pai le thei. Bang hiam cih leh hih pen pawlpi mi hi cih nang hong thei ding hi mawk ahih cianga hong hon ding, ama thu a kihong ding hi mawk ahi ve. A mek zong kisam lo, a kai zong kisam lo, ama thu a kihong ding hi tang hiam. Tua hi inah Pasian thu i cih khawng tulai technology pilna sang nonote tawh teh leng zong uphuai semsem na sa uh hia? Mate uphuai semsem sa ing kei bang. Tun khat in hih teng pan thu gen inah khualam pekate khawng inah na na za maw? Khualam pekate i thugen khat zong en hih lam pek panate in za hi mawk ta i cianga, hin vantung i muh theih loh mihingte ngaihsutna khena Pasian i hong gelsakte, hong koihsakte, vantung pianzia dingte a kipan inah Pasian nasepna lamdangte uphuai semsem sa mawk ing. Tua cin na ngaihsun uh hia uai? Kei bang um mahmah ing ei. Tua hi inah tuni inah Pasian thu i lungngaih khop ding zong na lamdang a bawl Pasian ci inah thulu guan nuam hi hang. Tuni inah na Pasian pen, eite Pasian pen na lamdang a bawlpa hi cih tua thulu tuni a Pasian thu i lungngaih nading inah pia nuam hi hang. Media te inah hehpihna tawh dena kong limkhak a lem le hong suaksak un la, naupangte tawh tawmkhat hun la nuam hang. A kitel kei le mei mitsak pak lel vo maw. Naupang teng hehpihna tawh hong ding pak sen ua. Ka lawm teng, Moses te gual, ya. Moses te, naupang teng khempeuh, nipi sang naupang khempeuh, a neu keukeute zong, zompi te zong he, ya. Hih lim na mu hia? Bang hi cia le? Moses na mu hia? Bang a hia, hia le, hia pen, bang lim a le? Bang maw, zong gen lo le. Na vek un ah, naupang khempeuh khat, nih, thum. The Red Sea. The Red Sea. Oh, Santuipi kanna, the Red Sea maw. Lungdam ei le, lungdam ei, hoih tak na en vo le, hih tengah na muh teng uh. Nam bangzah mu cih na ngaihsun vo maw, na lungsim vo na ngaihsut ding a ka deih ah. Bang teng mu, mi bangzah mu, a gei vo bang om, hia, a kimate bang cih na ngaihsun vo maw. Tua pen hih thu pen tuni inah i message ding inah ken nute pate golte a ding inah, hih sermon pen nuam. No na ngaihsut ding uh ah hih tengah Red Sea ah, the Red Sea ah bang piang hiam? What happened? Cih na na ngaihsun uh na, hih tangthu story ci ni maw. Na ngaihsun uh maw le, lungdam ei le, na thukik vo le, pil lua uh ci. Nipi sang naupangte na vek un na na thukik vo. I Lai Siangtho sim nading Paikhiatna a lian 14, a neu 13na. Paikhiatna a lian 14, a neu 13 le 14 sim vet ni maw, 14 zong sim khawm vet ni ei. Lai Siangtho i puak leh, i Lai Siangtho lem ni, i Lai Siangtho, Paikhiatna a lian 14, a neu 13 le 14, muh leh sim khawm ni. Moses in mite tungah, "Kihta kei un, kiptakin om un. Amah in note adingin tuni-a hong sepsak ding Topa hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cih leh tuni-a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note ading hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi," a ci hi. Amen. Topa in a kammal Lai Siangtho i simnate tuni i tan ciat ading a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua hi in ah, na lamdang a bawl Pasian cih thu tuni in ah gen sawm hi hang. Topa mai kunin thu ngen masa ni. Hong it Topa Pasian, tanglai a kipanin leitung na piansak cil a kipanin na lamdangte bawlin, na hoih nono bawlin, Tua na lamdang na bawlte, tua na hoih nono na bawlte, na it mite a musak nuam, a theisak nuam, a ciamsak nuam, a tangkhasak nuam Pasian nangmah na hihna Topa na kammal tungtawnin ka thei uh a, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, khatvei tuni-in ah na thu nungta gen ding hih lai-ah ka din laitakin na kammal ka simte uh thupha hong piaksak in. Na mi siangtho hi zahte mai-ah nangmah thugenpa hong hi zaw ta in. Kote lungsim kha mit hong honsakpa le kote tunga thugenpa, nong theihsak nopte, nong hilh nopte, nong phawksak nopte tuni-in ah na kammal tungtawnin na lamdang a bawlpa na hihna hong musak, hong telsak inla, Topa Pasian, mimal kim nuntakna hong lawng ta in. Ka thugen dingte uh le ka nuntakna uh na khut sungah Topa Jesuh min suangin apin thu kong ngen uh, nungtapa Pasian aw. Amen. Na lamdang a bawl Pasian ci hangin ah, hih pen Bible study ah zong March kha 27 ni-in gen hangin, tua pen ka lungsim sungah hong om lua ahih manin keimah mah in zong tu tengin ah hih vai tawh tha ngah ka hih manin ah tua hih pen hong gen nuam hi. Bang hangin ah hih ka lungsim sungah hong om kik hiam cih tak ciangin ah, nidangin ah, nidangin hi ta leh, tu hun hi ta leh, mailam hun ah hun i ngaihsut tak ciangin ah, tua hun pen kua in len hiam i cih takte Topa in len hi. Mihingte ngaihsutna hun pen sia ci-in ah pawlkhat ngaihsun. Tua ciangin ah ei thu-um mite sungah siate mahmah hi ta leh, thu-um mi tampi takin a gen uh bang om zel hiam cih leh, hun pen sia semsem ding ci dan a zong a gen tampi om, tua zong a man a ciang om thei kha inteh. Ahi zong tua khen a ngaihsun leng bang om hiam cih leh, kua khut in tua hunte len hiam? Na khempeuh kua khut in len hiam cih en leng tua munah eite lungmuan nading hong piang ding hi. Amen. Kua khut in hih hunte len ahi hiam? Sia ta leh bangzah tan sia ta leh kuan hihte len hiam? Leitung buppi ah bangbang piang ta leh, i kumpi gamte kikhelin ahi zong politics te kiteel ziate a diakin ah, tu laitak bang hi leh hih US a ding kiteel zugim zong nam mahmah in ah, i kumpite thu le hih gam thu a lunglutte a dingin ah online khawng a na en leu cin hot mahmah ta. Inn lamah zong Zogam ah zong kiteel ding mah hi ta. Tua a dingin ah zong ei Khristian ten thu i nget kul in, a lungkhamhuai, a lungzinhuai lamin ngaihsun leng, lungzinhuai tawh a kibatna tampi tak omna khawng, leitung khawng, hih America mahmah zong. Zani zanhal sungteng Sia Go Vante, Sia Kap Tong Kola, Pensacola, hia bangci le, Hurricane Sally ci a, tua pai in ah, tua in ah amau kim khawng nak nawk ahih ciangin ni li bang hi ta in ah mei ka nei nai kei uh ci maw. Hi in ah US khawng ah mei nei lo a ni li bang ki-om thei. Ko kong tun zawh uh 17 kum a le tua khatvei huihpi in hong nawk in sing pawlkhat puk in ah tua ni, tua tung zong ni nih khawng a le khat mei kinei lo, ko veng bang maw, veng khat le khat kibang ken cin. Ci dan. I mei hong pai kei leh nak buaihuai dan, mei a tang lo hi bek ziau lo in ah, i an buk a, i an huan nading le i van kepte, nidang a a khal liuhleuh a buaina bawl lo teng a vekpi a hong tuisuak in maw, hong hi ngeingai e, gen nop hong hau lua uh maw, nak buaihuai lua. Hi in ah, tua khawng zong hih US a piang thei in, California le hia Oregon, Portland lamah meikang in ah, California State sung, Portland khuapi sung khawng, sun kim lai khawng ni nangawn vanlai ah kimu thei zah dingin ah, tua dan a om gawp in ah gam kang. Gam khawng kang vang lak leh, hih i meiphelhte, hih ciat ciangin meiphelh mawtawte muanhuai mahmah. Ei US bang gam khangto i ciang a, meiphelh nading vanleng khawng tawh nei maw. Mei a kat luat leh vanleng tawh a thehsuk ding uh zatui khawng a nei zihziah hi ve. Ahi hangin ah hih leitung pianzia nature, gam khawng hong kat taktak ciangin ah tuate phelh zawh ding hi dek suai loin, gam kang bekbek pen a eka a teng tampi maw. Zogam bang hi leh gam a kat ciangin ah eka 10 kim khawng, eka 100 pha ding tam het lo maw, gam a kat ciang. Ahi zongin ah US ah tua dan khawng piang in ah, tuate khawng ngaihsut ciang leitung tangthu pen koi lam ah kihei a, koi lam ah move hiam, koi lam tawn hiam, koi lam manawh hiam cih ngaihsun in ah, a lunghihmawhhuai lamin ngaihsun dih leng lunghihmawhhuai mahmah hi. In ah tuate khawng ken ka hih ci ngaihsutsut ciang a, hih na lamdang a bawlpa Pasian uphuai sa semsem, muanhuai sa semsem lua ka hih ciang tuni in ah na lamdang a bawlpa ci in ah tuni in ah hih thulu hong telkhia hi ing. Amen. Tuni in ah nang zong tuni in Pasian kammal in ah bang gen hiam? Hih na lamdang a bawlpa i Pasian hi mawk ahih leh ci-in ah tuni-in na lungmuan nading, na lamet nadingte tuni-in na na ngah sawm ding hi teh. Amen. Pasian kammal Lai Siangtho in bang gen hiam? Hih i Pasian pen kua dan hi mawk hiam cih tuni-in ah a ngaihsun ding le hih kha an kha gilvahsa in ah ciah dingin ah kihanthawn nuam hi hang. Na lamdang a bawlpa Pasian, Lai Siangtho in ah ci hi. Tua hi-in ah tua Pasian pen, tua Pasian le eite bangci-in kisai hiam cih takteh Thuciam Thak ah en leng mun tampi takah kitelin a diakin ah Roma lian 8 a neu 15na ah Kha Siangtho in ah tua Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi ci. Amen. Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Abba, Pa Pasian aw hong ci theisak hi ci. Tua hi-in ah na lamdang a bawlpa pen amah kia a lian in ah, amah kia mun khat a lian velval in ah a om hi lo in ah, tua pa pen nang tungah hong kilak nuam in, nang pen ka ta na hi ve, nang pen kong it mahmah tanu na hi ve, nang pen kong phawk mahmah tapa na hi ve ci-a a itna hong lak nuam den Pasian hi lai hi. Amen. Tua Pasian hi ngiat hi. Tua hi ciangin tuni-in ah tua Pasian pen a lamdang hi pong bek lo in ah, nang le kei a dingin lamdang ahihna, nang le kei a dingin na lianpi bawl ahihna hong musak nuam, hong telsak nuam in tua i muh ciangin a lungkim mahmah Pasian hi ei. Amen. Nang le kei in ah, aw ka Pa lamdang si, aw ka Pasian lamdang lua si ci-a i phawk ciang, i lungdam theih ciang, i Pasian zong nuam mahmah. Tua ahih man tuni-in ah itna tawh hong en den, hong phawk den Pasian hi a, tua Pasian pen na lamdang a bawlpa hi cih tuni-in ah a gen nuam phapha hi. La i sak ciang Jehovah Jireh, Jehovah Shalom nopna Pasian, Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu ci-in ah a tuamtuam in ah i gen a, Jehovah Shammah, Jehovah Nissi ci-in ah gen hi hang. Pasian min tua bangin ah hong gualzosak pa, i dam loh ciang hong damsak pa, tua ciangin ah i hat loh ciang hong hatsak pa, kisapna, tangsapna i neih ciangin ah tangsapna khempeuh hong sik pa cih bangin ah Pasian min a tuamtuam in ah i kisap hunhun a i Pasian kua hiam cihna gencianna Lai Siangtho sungah tampi tak mu hi hang. In tuate sung panin tuni-in ah na lamdang a bawlpa, ZLCC te a ding na lamdang a bawlsak nuam pa, tuni-in ah Kimpite innkuan a ding na lamdang a bawlsak nuam pa, ya Moses te innkuan a ding na lamdang a bawlsak nuam pa, single te a dingin ah na lamdang a bawlsak nuam pa, family tawh omte a ding na lamdang a bawlsak nuam pa Pasian ahihna tuni-in ah a thakin i lungsim kha mit tawh muh sawmin, tel sawmin, pomin ah tua lungdamna tawh inn lam zuan ngiat ding hi hang. Tua dingin pawlpi Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in ah a mite, Lai Siangtho i et tak ciangin ah Thuciam Lui ahih leh ama kizoppih diak pen thukhun zui in ah Israel mite, Abraham tungtawn a kizoppih diak pen Israel mite hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i gen, tangthu i gen simin Israel mite pen kigen kha den hi. Tua hi-in ah tuate sungah Topa in ah Israel mite a paikhiatpihna den a naupangte tawh lima i et maw? Ya i bulletin sungah Pa Thawng kiang suaksak in ci-in ah man khat na na koih ing tua. Tua sung den a naupangte ka sawl dan in ah i ciah ciang zong tua i bulletin tunga lim na na en le uh cin, tua sungah bang kisem hiam? Hih man photo khat tungah bang teng om hiam cih a meaning na na muh sawm le uh cin maw? Tua lai-ah a muanhuai Pasian khut na lamdang bawlpa mu ngelngel ding hi uh cei. Amen. Hi-in ah upna tawh tua en dingin ah zong hong vaikhak nuam hi ing ei. Tua hi-in ah Israel mite Pasian in ah Egypt gam sal a suahna pan un ah honkhia in ah paipih in ah lam a paina uh ah i gen zel le i zak zel sa hi mah bangin ah, hiah i Lai Siangtho a gamlim a nung lamah en lehang, Kanaan gam a zuatna uh le tua amau a paikhiatna uh le a tunnopna uh gam pen nai mahmah hi, nai cik khat hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh, lamkal ah bang lo khat tuak kha le a kilehkik nading uh nai lo ding ahih ciangin kisik kik ding, Egypt gam mah zuan kik, kilehkik nuam kha leh ci-in Pasian in ah lam kawi kotpih in ah a gamla zaw a paisak hi ci. Tua ahih manin ah tuate khempeuh ah Pasian nusia lo in ah, a haksatnate uh ah tonpih in, gal a tuah uh ciang a galte dopih in, a gil uh a kiak ciangin ah van panin manna khiatsukin, a dang uh a tak ciangin suangpi pan tui phulsakin, A gong uh a thah tak ciangin ah vamimsa khiatin, tua bangin ah vai khempeuh ah dinpih in nusia ngei lo, a tonpih den, a sikpa, a zawhpihpa, na lamdang a bawlpa Pasian ahi hi. Amen. Israel mite tangthu ah i sin theih pen tua teng hi. Tua hi in ah a mite a khual luat man a, tua bangin na lamdang a bawlpa hi. Pasian in ah bang ei a, tulai naupangte in ah Power Ranger a et uh ciang a power nei kei mate. Power nei kei pong in ah a show gawp dingin ah kei lian i ngei, kei hi tak i ngei ci a, ama liatna a show gawp nuam hi pong lo in ah, hih zahta in nang kong it hi. Hih zahta in ah ka mite ka khual hi cih a kilatsak nading a, a hun zui a na lamdang a bawlsakpa hi ve. Tua ahih man tuni in nang le kei a dingin zong hong ton, Topa hong tonpihna sung, hong makaihna sungah tawntung innpi zuanin vantung inn lam zuan a khualzin i nuntak kalsuannate ah Topa in nang le kei a dingin ah na lamdang hong bawlsak nuam ahi hi. Hi in ah tua i Lai Siangtho simna en leng San Tuipi a tuahkhak uh thu hi in ah, tua sungah kammal li en ni in ah, kammal nga en ni. Tuate sungah bang mu hiam cih leh, khatna ah, den a Isaiah Lai Siangtho simna sungah, lau kei un, ci hi. Lau kei un. Lau kei un cih pen kua a ding hiam cih tak ciangin a laute a ding hi leuleu hi. I lau loh laitak lau kei un hong kici leh hong haivai dih ven maw? Tua ciang a i lau laitak, i lunghimawh laitak in ah lau kei o, lunghimawh kei o hong ci ding aw nem kisam hi. Tua hi in ah hih kammal lau kei un, don't be afraid cih pen Israel mite a lau mahmah laitak uh hi. A nuntakna uh ah a tangthu ah zong lauhuai tampi tak a tuahte lak uh ah a lauhuai pen hi. A tai nading uh nei lo, a ma uh nawt thei lo, nungkin ding hi leh nungkin thei lo in ah a om laitak un ah, aw Topa kiang pan a hong pai awging in ah bang hiam cih leh lau kei un ci hi. Amen. Bible study i neih lai in ah na na phawk lau hiam? Hih lau kei un cihna aw pen ni 365 a ding bek hi lo in ah, beh hiang kum a dingin zong kicing hi. 366 val om hi ci. Tukum beh hiang kum ci mate. Beh hiang kum ci hi in ah, Zomite in ah beh hiang kum a cih tak ciangin ah kum sia ci a ciamte hi i pu le pate in. Huihpi khawng nung phadiak in ah, tuikhang khawng tam phadiak in, sihsia zong tam phadiak, gamsi tam phadiak maw? Hi in ah, tua kum a ding zong Pasian in ah a mite hong hopihna pen lau kei un ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tulai khun bang ngaihsun leng, i COVID-19 hangin ah tulaitak bang i gam bang Zangkong khuapi bup lockdown ci uh in ah, tuzing a ka thuzak ah, zan nitak a bang e kidawm ding ci a, tangkon tu zingsang ciang a zan khat thu a lockdown ci khat za veng aw, a lungkim lo khawng zong om inteh. Sum neite nangawn in a kikin nading leikhol man lo maw? Tua hi leh Zangkong nuntak a diakin ah ei mite bang i theih hi. A tamzaw zong Zangkong bel a kihaksa in tuni a sum zong tuni a lei, vak kawm a i an ding lei, zong kawmkawm, lei kawmkawm, ne kawmkawm cih dan vive pian. Ai ve maw, tua hi in bangteng a suak ding lunghimawhna i gam a ding bang hi leh inn lam bang tun hong liansan hi, i COVID-19 bang. Ei bel tun tawm suakta zaw deuh ci pong mawk leng, i lungsim khat suakta zaw deuh. News te en leng zong a positive le a si zong hong kiam zaw deuh ta. Eite ken leng zong biakinn khawng i bang i pai theih ciang kei bang khatvei ni a i pai masak ni a, a virus a bei siang dan khat a i lungsim a suahtak hiam ham dan a, kei bang ka lungsim na suakta kei. Hi in ai hang i inn lam bang a India khawng, i gam khawng, Zogam khawng dong ah kikhop ding, mi 30 ciang kikhawm thei a ci khawng khempeuh zong tun kiphiat ta in, tanau tutkhop ding nangawn zong tun hong kikham ta in ah, inn lam bang lunghimawh nading tam phadiak, lau nading tam ci ni. Tua khit bangzah hiam khat hong ki-lockdown leh, ei kiangah lockdown cil lai a, antang i lei hen an dan a maw? Antang lei hen an in ah, kei bel antang lei kei un, patau kei un, tua antang bang hiam a ci pawl ka hih ciang a, tun bel nasia mahmah hi ve. Pasian thupha in antang nei tek ding na hi ve vua. Zomite limlim na hih nak vua le maw, na inn tek ah antang ciang tek ding hi uh teh. Tua zong bel thupha hi. In a cil pek pan a kei bel kha khat val kan kiginkholh ding patauhuai lo hi, antang bei ngeingei lo ding hi America ah. Kiciam ngam ing, highway teng a kihon lai teng, a tai lai teng, tuipi tungah teembaw a tai laiteng antang bei ngei kei inteh ka ci hi na. In, tua bel thu tuam ci ni, i lunghihmawh nang tam, inn lam hi leh antang bang cih ding. I lei nang sum hong om lo dih ven, sum thalawh lei thei kei leng. A sum om mah leh zong khuapi le khuata nangawn kikawm thei kei leng bang cih ding. Tun bang, hih gamdang pan a ciah ding hi leng a gen dan uh pen, Zangkong ah tung leng quarantine ding. Tua ciang ciah to ding, Kawlpi tung ding quarantine ding. Tua khit ciang Tedim tung to ding quarantine ding. I khua tung leng i khua hong ki-quarantine ding hi lai-in, thuap li bang quarantine leng i thau hiam, i gawng hiam khat hi ding maw. Pawlkhatte thau in cin, pawlkhatte bel gawng thei kha ni maw. Hi na, li vei thuap li quarantine mawk leng. A tua sungin a koi ci ding. Lunghihmawh nang tampi tak. I zinna, i vakna, nidanga thupi sak mahmah vanlengte, nidanga thupi sak mahmah mawtaw, ka gei nei ziahziahte khawng tun khawlcip hi mawk. Vanleng, ei kiang ai le Delta company te, vanleng tampi tak nei. Kuamah khualzin kei henla, vanleng leng nawn kei leh, a vanleng hi ci din cip ding. Sum le pai tampi tak khawlcip ding. Cih dan khawng a nei leng, ei sang bang, sumbawl haute, lungkham zaw ding ve. Maw, business tampi tak khawl leh. Ei at sum thalawh, kiaukiaute bang, lungnuam zaw sop bilbel thei maw. In tua bang khuahun ah leitungah i din laitakin tuni-in ah Pasian kammal in ah lau kei un ci hi. Lau kei un. Lau ken. Khat le khat lau ken kici dih ni, huai na ki-en unla, na kigahlet unla, na ki. Amen. Amen. Lau lo ding. Nute pate mo nei dingte lau kei un. Nute pate mak nei dingte lau kei un. Pasal nei ding nungakte lau kei un. Zi neih sawmsawm a lau kikkik pa tangvalte lau kei un. Amen. Hih pen Topa kammal hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal in lau kei un ci hi. Lauhuai penpen laitak, tai nading zong om loh laitak ah Pasian thu in ah bang ahi? Lau kei un. Khatvei lai. Khatvei lai. Amen. Pasian kammal kipsak ni. Lau kei un. Mimal a, innkuan a ding ahi zong, pawlpi a ding zong, minam a ding zong, gam a ding ahi zong, leitung bup i ngaihsut ciang zong, lau nading tampi tak om ding a, ahi zongin ah, Topa kammal in lau kei un ci, bang hiam cih leh, na lamdang a bawl Pasian hi. Amen. A nihna a bang mu hiam cih leh, lau kei un a cih khit teh bang kizom hiam cih tak teh, kiptakin om un. Topa hotkhiatna mu un, Topa hotkhiatna mu un. Just stand still and watch the Lord rescue you. Topan hong hotkhiatna mu un, ci hi. Tuni-in ah Topa aw zak ding thupi na sa uh hia? Mate, thupi sa ing. Tuni-in ah i mimal a ding ahi zong, i pawlpi a ding a Topa aw bang hi ding hiam? I Zomi nam a dingin Topa aw bang hi ding hiam? Gamdang tung Zomite a dingin, i na nusiat, i innkuanpih, i mipihte a dingin, a kei leh hih America gam a dingin Pasian aw bang hi ding hiam? Hih politics thu khawng lim ngaihsut semsem, lai khawng tamsim semsem leng, hih news tungtawnin ah mihingte siatzia, a khang a khanga mihing sia hong pianzia. Tanglai-ah Constantinople kici, Khristiante khuapi siangtho, Khristian vive teng nopci mahmah om zihziahna Constantinople pen Istanbul, tulai Istanbul kici gam hi-in ah, khuapi hi-in ah, tua mun pen Khristiante khempeuh kithat maimangin Muslim gam a suahna pen Khristian kitawngtawngte hang hi. Tua khawng mah i pu le pate na thei tam, mi bawlin kimang lo, ei le ei kibawlin kimang ci. Tua ahih ciangin Khristian pen tua kimah a beina pen Khristian kite kitawngtawngin pawlkhat Muslimte lam na kopin, Muslimte na zawh ciangin Muslimte beel teng zong a vek ua bei. Tua hi ve. I pu le pate na mi bawlin kimang lo, ei le ei bawlin kimang ci. Ei gel tawm thuneu khat a kitawngin i nih a maimang nading i galte kiangah va kihek ci dan. Tangthu ah Khristian zong tua bangin ah nana om ngei hi. Hi-in ah Pasian mite nuntakna, thu-um mite i nuntakna sungah i ngaihsut ding, i muh ding, i theih ding tampi tak nana om hi. Tua in tuni-in ah aw i zak dingte lak panin ah Pasian aw mah za lehang Topa nasepna lamdang na mu ding hi cih Topa aw hi den ahih man tua sungah lungmuanna om in lametna om hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian kammal sin ni a cici hi ve. Tua ahih manin ah ZLCC ten Bible study a nei hi ve. Amen. Tua ciangin upate, numei makaite, khangno makaite, kum khatin nasep a lem kei leh zong kum khatin bangzah vei beek kihel nong sawm uh diam cih zong hong kidong nuam ahi ta ve. Nute pate, Pasian kammal pawlpi in ah i sinna ah kum khatin khat vei beek hong kihel ngei lo dingin peuh na na khensat khin kha hiam cih khong zong a kidong nuam hi ta ve tuni in ah. Bang hang hiam cih leh nuntakna Pasian aw zak ding thupi sa hi leh bang hang Bible study khong khat vei beek pai ding sawm mawk lo mawk i hiam cih a om khak ding tuni in ah i lunghimawh ahi ve. Tua hi in ah leitung i nuntakna i zak ding aw a manpha pen Pasian aw hi. Lai Siangtho in ci ahih manin tua sungah lungdamna, lungnopna, khamuanna, lametna a om thute tuni in ah bang hangin ah en ngai lo ding i hi hiam ci-in ah dotna a kipia nuam hi hang. Topa'n hong hotkhiatna mu un ci hi. Tua ciangin mu un a cih takteh et ding vaipuak hi ziau mate, en ding. Sehnel gamah Israel mite gul gilo in ah tampi tak tulum in ah om laitakin ah dal gul a kei leh sumngo gul a kikhai laitakin a en nuam lo tampi tak om ci mate, en nuam lo tampi tak om, a ente dam ci. Hih bang mahmah tua dal gul khai a tua dam ding cih bang um ngeingei keng ci-a a lungtang hi pelpal mi tampi tak om in tua tampi tak mah zong na si in ah a deihsak diak than neite bang en huh dip ve ci-in ah a mithem tawh en khate dam ci lai mate. Tua hi in ah tuni in ah tuate lakah ei koi a kihel ding i hi hiam? Topa hong hotkhiatna, hong gopkhiatna Pasian thu ngai dih ve ni, biakinn pai dih ve ni, thungetna khat vei beek kihel dih ve ni, thungetna tua na phawk vo ci beek ve ni, Bible study tua beek kihel ve ni ci-a a ngaihsun ding mi pawlpi sungah mi bangzah i om ding hiam? Pai dih o ci-a lawmte innkuanpihte ngawng a heksak ding khong mi tampi kisam hi ve. Biakinn lam nga dih ni ci-in ah tun khat le khat kihanthawn i ciangah Pasian thupha tawh hun haksat kawmkal ah mi hizah dim zihziah hi ta ve. Amen. Thupha sang ding hizah a tu zihziah hi hang. Nuam mahmah hi hang, lungdam hi hang. Tuni-ah Topa gen thu in ah Topa hong hotkhiatna mu un ci hi. Topa hong hotkhiatna a lian penpen in ah Calvary mual tung pana hong hotkhiatna hi. A lamdang penpen in zong Calvary mual pana Topa nang le kei hong gopkhiatna thu hi. Vanmite in zong a ngah theih loh, a san theih loh, sisan manphatna la vantungah sa thei ding, vanmite sak theih loh la, tua la sa thei dinga nang le kei Topan hong bawlna sanga a lamdang zaw om lo hi. Tua mu ding tang khat in tunin nang le kei nisimin Topan hong sam den ahi hi. Amen. Tua hangin leitung nuntakna bangzah tan kim le pam a siatna tam ta leh, kitapkhap nading, kisiat nading, kipuk nading, awk nading tam hi mah ta leh, tua hotkhiatna sungah gopkhiatna gunkuang tungtuang in ah tui a san semsem le a sangkah semsem ding tunin ah Topan nang le kei hong teel ahi hi. Tua ahih manin ah Topa thu in ah San Tuipi gei-ah Israel mite tungah Topa thugen in ah, Mosi tungtawn ah Topa thugen, Topa, note om hithiat unla Topa hotkhiatna mu un. Tua ahih manin mit hamphate hi hang. Amen. Topa hoihna mu ding mit a nei vive i ve. Amen. I mit khatvei thupha pia dih ni. Ka mit aw hampha teh Topa hoihna na mu ding hi ci dih ni maw. Ka mit aw hampha teh Topa hoihna na mu ding hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni. Tua pen hih leitung mit hi in ah, tua i khen ah i kha mit om lai hi. I kha mit Topan vaksak ding. Mihingte lungsim in theih pan lo, ama nopna, ama hoihna in tuam ding. Amen. Tua pen dai hithiat unla, note om hithiat unla, sa vengvung mah ta leu cin khat veivei, mate, so vengvung mah ta leu cin, dai hithiat unla, Topa hotkhiatna mu un. Tua Topa hotkhiatna i muh ding pen Topan hong deihsak ahi hi. A thumna ah i et tak ciangin ah, tuni-a na muh Egypt galkapte na mu kik ngei nawn kei ding uh hi. The Egyptians you see today will never be seen again. Kimu kik ngei nawn lo ding, tua na la uh galkapte mu kik ngei nawn lo ding, muh in om ngei nawn lo ding uh hi, ci. Nizang zong khat veng gen ngei khin ing inah, Lai Siangtho sang i kah cianga, a kikah cianga, pawlkhat in bang sin hiam cih leh, San Tuipi a kanna thu kigen inah, San Tuipi pen thuk khol lo hi a ci om maw, lai sinna ah. Tua pen nupi khamite thupit dan leuleu ah, biakinn ah tua Lai Siangtho sang kahpa in a khua uh a ciah cianga gen inah, a ute naute, San Tuipi cih zong maw thuk tuak khol kei, khuk pheitan khawng hih tuak cih dan pian a gen si. Tua cianga nupi khat in, "Halleluiah, amen," ci kei ci. Amah thugenpa bang lamdang sa kik inah a den ciang kikhop tuah cianga, "Pi aw, bang dia San Tuipi khuk tan khawng, pheizum tan khawng bek pha hi ka cih pen tha ngah mahmah, halleluiah, amen ci kei na hiam?" a cih leh, "Sia aw, khuk tan bek pha a, numei naupangten hoihtak kan thei a, tua khuk tan a Egypt galkapte khempeuh a sih mang pen mahmah hi, lamdang ka sak, tha ngah mahmah ing," ci hi, ci maw. Tua hi inah Pasian nasepna khawng pen a thupi loin, a lamdang loin gengen nuam phial ta leng zong tua munah lamdang veve hi mawk hi. Na ci uh hia? Amen. Dena i gen, lamkawi kotpih ci ve, Pasian in dan pia nuam maw leh tua munah. Hi lo hi ci ve. A kileh kik loh nadingun ci hi. Khristian i nuntakna sungah i buaipih tampi tak pen bang hiam cih leh, kei tu teng pen ka lungsim a mi Pasian thu ka genpih cianga hong om pen inah, tapa taimangpa thu hi. Tapa taimangpa pen vokkuang gei a cimawh a dongtuak a, namsia mate, vokkuang ning teng, vok ek gim teng, namsia a a om laitak, cimawh in a om laitak, a lawm ding kuamah a om nawn loh laitak inah, a khuaphawkna, a khuaphawkna hi bek loin kei tho in ciah ning ka pa inah, ci-a a khensatna, ding inah a paina, a pam deuh a tun cianga vok an gim za nawn loin, siangta ing ei cin, tua khawl loin a pa inn dong tunga a tun dong a paisuakna. Hih bekbek thei leng zong Pasian thu sungah kicing khin. Mi tampi tak pen vokkuang gei tawh tawm kilam phadawm lelei cinah khem maw, khemna thuak. Sawltak Lai Siangtho sungah Peter a kihotkhiat laitakin a vantungmi inah thong sung panin a liangah beng ci. Tho o Peter, mangmu. Amah mangmu kisa zong mangmu mah hong suak ve. A mangmu a taktak hinah amah pen khangmu lo ngai ciah a mangmu kisa ci. Tho o ci. Na but bulin, na khedap bulin kithawi in. Pai ni ci. Kongkhak khatna kihong. Kongkhak nihna kihong. Sih kongpi a tawpna kihong. A suahtak khit ciang ama ding thu a ngetsakte kiangah paisuak inah kongkhak kihong, tua Pasian mite tawh kimu ci. Tua ih ciangah i suahtak, suakta hang i cih takte koi teng munah suakta hiam? I pa inn i tung hiam? I pa inn le i manthanna kikal lamkal koi tengah khawlkha i hiam cih khat a ngaihsut huai khat om hi, khangnote a diakinah. Tua le kha sung i kalsuanna zong maw, phadawm e cih ciang tawh hong khem ding hi. Tampi nuamtuam hi cih tawh hong khem ding hi. Biakinn tung ngei lo khat tung zaw deuh cih ciang ningniang bek hi loinah, Topa hong deihsakna pen midangte adinginah zong thupha hi dinga Pasian in nang le kei hong teel ahi mawk ve. Amen. Pasian hong ngimsakna, hong deihsakna tua hi, tua khawng i muh ding, tua tan i tun ding Topa in hong deih hi. Tua hinah mu ngei nawn lo ding, Egypt galkapte, a lauhuai mahmah Egypt galkapte mu ngei nawn lo ding cih tak cianginah ei hatna tawh zong kizo lo ding. Dena i cih mah bangin San Tuipi ah Topan tuate na na do ahih manin, dena i gen dana a tui thukin thuk ta kei leh Topan Egypt galkap dingte a do dan ding thei lua hi. Amen. Mihingte i lunghimawhna dan na na hi loinah, mihingte lunghimawhna khenah Pasian in a sep dan ding thei lua hi. A tomin. Tua ciangah Pasian sep dan ding zong in khat veivei ciang na na ngaihsun kholkha i cianga lungkham zel ai dia. Tua hin pawlpi vai, innkuan vai, mimal vaite khat veivei i hih theih loh luat dingte khawng pen Topa ap inah lungmuang lehang, Topa sep ding teng zong hih danin hong sem o Topa ci dan, Topa nang hong muang ung, nang hong muang ing ei Topa ci siam leng tua munah tawldamna le Pasian nasepna lamdang hong kilang ding hi. Amen. Tua cianga Topa kammal a cih mah bangin a galkahpih khit ciangin tu-in Egypt galkapte khempeuh tumcip ahih manin ah kimu nawn lo, kimu ngei nawn lo takpi hi. Tua pen Lai Siangtho tungtawn ah i theih hi. Egypt galkapte tua na laute uh mu ngei nawn lo ding. Tua ahih manin ah na mit uh a hampha, i mit a hampha ahi hi. Lina ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh tuni-a na muh Egypt galkapte note na mu kik ngei nawn kei ding uh hi. Topa in note adingin hong dosak ding a ci. Amen. Amen. Topa in note tangin do ding hi. Topa in note adingin hong dosak ding hi, ci ngeu hi. Eite tang dingin a do cih pen lungmuanhuai sa ing. Eite tawh hong do khawm hi leh zong ken bangcin ma ka pang tam cih khawng hi lai maw? Hi in ah, hih mun a Topa thugen in ah, note adingin Topa in hong dosak ding hi, ci. Den a i gen bangin ah a do zia ding pen Topa in tel lua hi mawk ta hi ve. Hih leitung khawng naupang vai ken ngaihsun thei zen. Gal kidona tangthu khawng video en leng, movie en leng zong ken gal kidona muh nopsa mahmah hi ngei ci ciat lamdang. Ak nangawn ka gawh ngam lo hang hih zat ciang action movie galkap ka siluang khawng en zo lel kai ve, en zo mahmah in ah. Innkuanpih nu in ah, kawino in ah, ganhing tung hehpihna nei nei zen, mihing bel hehpih tuak pha kei teh hong ci in ah. A koici dan hiam bel thei lo, video et cianga tua gal kido kei in, mi khawng si kei in, liam kei, si khawng luang kei, tua khawng en zo mahmah in, muh nopsa mawk kai cianga, ahi hanga gan kigo maw hih, a pua gan kigo, vok kigo khawng, ak kigo zong mu nuam lo kai ve, a sa ka duh hang. Hi in ah, muh nopsa lo, mu nuam lo, hehpih lua, hehpih huaisa lua. In tua thu tuam ci ni in ah. Hi in, gal do zia ding. Tun i gam bang, hih ci leitung politics hih ci ngaihsun leng, South China Sea ah US te i tembaw-pi, galkap tembaw-pite pai hialhial in ah. Tuate pai kei leh Sente in ah South Asia teng, Asia teng ci mai ni. Asia gam teng lawmten a khuh, ngen khuh a, a khuh ding dan hi khin mawk dan ahi ve maw? A zenzen a Kawlgam khawng mang gen tak lo, Malaysia khawng zong gal kido ding leh leitung hih international gal kido taktak ding leh do zo lo ahih cianga Vietnam te, Indonesia te, Philippines te, Taiwan te, hih South Asia a gam tampi takte tanga South China Sea ah American te i tax piakte khawng zong a kihel ci pong mawk leng maw? Somehow. Hi in ah, ei mi American te i tembaw-pi in ah gal a na vilsak ahi ve. Tua ahih cianga tua tembaw-pi tuipi tungah galkap tembaw-pi nih khawng thum khawng a na pai bekbek hanga hih gam teng bit hi pong lel maw? Khamuang thei. Tua hi kei leh a Sente in ah luak mang ding hi mawk ahih cianga. Hih teng khempeuh ko gam hi ko a, hih no tawh kisai lo ci mawk ta ahih cianga. A khatte in nial ding hi leh la nial zo lo khin. Thau tawh kap ding hi leh zong a thaute un zo lo hi mawk ahih cianga. A hat zaw khat kisam. Tua cianga a hat mahmah US bangin ah, "Ei, hih pen no kei a bek kisam kei na, leitung bup a hi ei, ko zong hih om ung ei," ci a. A pai dede cianga Asia gam tengah lungmuanna om thei maw? Asia Pacific gam teng khempeuh ah lungmuanna om zaw deuh. In ei tanga tua dana, ei hat lohna, i hih zawh lohna hong hih zo ding khat kisam den hanga, tua hong hihsak zo den pa pen in ah kua hiam i cih takteh i Topa ahi hi. Amen. I Topa ahi hi. Tua i Topa in ah a mite ading gal dona a lian penpen hong dosak khin in ah, mawhna hanga hell gam a tung ding kim lai, a mangthang ding kim lai, Calvary mual ah hong dosak in, zawhna hong pia in, tua sungah zawhna a ngah den dingin Topa Pasian in ah tuni in ah gupna a ngah a tute a mite nang le kei tuni in ah itna tawh hong en den, hong vil den, hong ompih den, hong kikholhpih den Topa hi cih tuni in ah gen nuam hang. Tua munah Topa do dan dingte en va sai thei lo hiang, den a gen mah bangin ah, YouTube khawng en leng, tua vanleng tampi a pua, tua den a ka gen tembaw-pite bang en leng pen bangci in ah hih sungah ama i a nasepte function dan khawng lunglut huai mahmah mate. A bang a mek ciang a bang teng pianga, a koici dan tenga van teng bangzah, van bangzah nei cih khawng ngaihsun ding hi leng nak lunglut huai lua. Hi in, ahi hang tuate nangawn pen en tel zo lo, ahi hang om hi mawk ahi. Tuate na sem. Tuate hanga gam tampi tak bit zo hi in. Hih ci ngaihsut leng Pasian leitung le vantung a bawlpa in bel tangthu bel nak hei zawh lo ding, gam khat i tangthu, minam khat i tangthu, no innkuan i tangthu, ei innkuan tangthu bel Topan nak hei zawh lo ding, hong nak hum zawh lo ding cih pen tuni-in ah Pasian kammal tungtawn in ngaihsun leng, leitung tangthute tawh hih ciat kak leng, kimu thei mate. Tua hi-in ah Topa in ah hong dosak ding. Note na hih uh leh a ngana ah na om hithiat ding uh hi bek hi, ci hi. Na om hithiat ding uh hi bek hi, ci. Bangci om hithiat ding hi tam? Tua hi-in ah Israel mite a dingin a San Tuipi a, a piang den a lim ah ka tawh a kileh bulletin ah suak lim en leng, Israel mite pen a hih theih ding dang uh om lo hi man tua mun ah om hithiat mah uh hi. Hen, i hih theih ding dang om loh ciang zong om hithiat mah hoih hi. Mihingte pen i hih theih ding dang om nawn lo, lungkhamte khawng hih khangno tampi tak i siatna hang pen om hithiat lo in ah, Pasian lam muang tuan lo in, om hithiat thei lo in, hih loh ding teng khoihkhoih hih pheiphei a ciang a siatna kibeh laplap, zong semsem, sin semsem, sia semsem, siatna sawmbual semsem, nak kigui awk semsem maw, nak awk semsem, kiphel kik ding haksa semsem hi mawk ahi ve. Tua ciangah om hithiat thei kei semsem leng i suahtak kik nading gamla semsem, haksa semsem. Gupngahna bel haksa lo mah mate, gupngahna. Ahi hang kei bang haksa sa veve ing. Tan li gual thu ka ngaihsut thei a kipan a ka lungkham le ka ngaihsut khat hi in. Hih camp khawng kibawl kei leh zong, ei Sunday school kahna ngeina dan khat tawh zong, hih gupngah kitel a khamuanna bel kingah bang ei a, kingah lo dan hin thei mai kai ve, kei experience dan a maw. Tua hi-in ah i om hithiatnate sungah zong bangci om hithiat ding i hi hiam i cih tak ciangin ah tuni-in ah Pasian kammal muanna tawh om hithiat ding. A dangte va khoihkhoih se lo ding. Topa sung ahi lo, Topa tuuhuang sunga om tuute omdan ding ahi lo, daikana a pualam a sin ding tuamtuamte va sin sese lo ding. Amen. Daitaka omna tua hi. A diakin ah khangnote, a limlim in ah mihingte hih Topa hong hotkhiatna sungah om hithiat ding. Topa Jesu in ah Johan a lian 10 a neu 10na sungah, gutate hi leh gu ding that ding bekin hong pai hi a, kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi lo, nuntakna cingtak a ngah theih nadingun hong pai ka hi hi, ci. A pualam a om leng a gu ding pa in guk nop sa lo ding, khoih nop hong sa lo ding. Tua ahih manin ah hong cingpa, i tuucingpa, i tuuhuang sungah cingtaka om hithiat ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua dingin pawlpi Topa'n thupha hong pia ta hen. Note om hithiat un, note na hih uh leh na om hithiat ding uh hi, ci hi. Tua ahih man tuni-in ah i ciahpih ding Topa thu i deih in ah, khatna ah note lau kei un, lau nading tam mah taleh note lau kei un. A nihna ah Topa hong hotkhiatna mu un. A thumna ah tuni-a na laulau uh Egypt galkapte na mu kik ngei nawn kei ding uh hi. Lina ah Topa in note adingin hong dosak ding hi. Ngana ah note na om hithiat ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa hong gopkhiatna, bukim sungah i lungmuanna khatvei, bangteng a lungmuang thei ding ka hiam, Topa hong hotkhiatna hong muang theisak in, Topa nak lungdam sing ci-in ah Topa min i phat nading a hang zongzong ding hi hang. Amen. Topa i phat theih nading a hang zongzong ding hi hang. Upna tawh Calvary mual lam en in ah Topa hehpihna, tuni nang le kei ading hong luangkhia, tua ama ngitna thuphate a thakin ah kha mit tawh en in ah dawh theih sawm ding hi hang. Muh theih loh thupha, gopkhiatna bukim hong pia pa in ah muh theih ah zong i nuntakna, i pumpi, i nuntakna, i pawlpi, i minam leitung tangthu mahmah tuni-in ama khut sungah len in ah hong tonpih den i Pa Pasian tuni-in om ahih manin ah upna kha mit tawh khatvei Calvary mual lam en in ah, i Topa Pasian hong itna muh theih sawm ni maw. Khatvei i vekin ah dingto ni in ah praise team teng pai un la. Den in ah praise and worship team sungah kong khahna mu ta maw, Calvary mual cih la, hih la sa hiathiat ni in ah. Tua khit ciang i vekin ah khatvei thungetna nei dih ni. Mate, tuni in ah i mimal nuntakna ahi zong, i minam ahi zongin ah, i gam ahi zongin, den a i cih dan ngaihsun leng i lunghimawh nading, i lau nading tam mahmah hi. I nuntakna, i maban koi lam kimanawh ding cih thei khang. Ahi zong tuni in ah Topa eite tawh hong omkhawm cih thei ih manin ah lungdam ko ding hi hang. Topa nang muanhuai na hih man tuni in ka lungdam hi cih sawm ding hi hang. Amen. Tua dingin ah Topa mai-ah i lungsim kisakhawl ni. Hih laisak sungin ah tua Pasian kammal i gente phawk ni. Na lamdang a bawl Topa nang om mawk na hih man tuni-in ah lungdam sing. Topa tuni-in ah hampha mah sing ci ding hi hang. Singlamteh tawh hong kinaisak in. Amen. Hehpihna hong mu a. Amen. Hehpihna hong mu a. Singlamteh, vekin a ki-apna le thungetna i phawk bangbang nei ni maw. Amen. Halleluiah, hi mai Topa. O vantung innpi kong tun dong uh Topa, ngakin hong om siamsak in. O ka kisaktheihna singlamteh ci-in ah nangmah phatna la hong sa siamsak in. Nangmah updan muandan hong siamsak in Topa. Kote tangah hong dosak ding Topa, nangmah hong muang siamsak in. Nisim naisim lau ken hong ci Topa, na aw nem hong za siamsak in. Amen. Ka gilkial ka dangtakna uh ah hong sik hong phakpa, hong tonpihpa nangmah na hihna hong muang siamsak in. Note na om hithiat ding uh hi bek hi, nong cih mah bangin ah om hithiat dante hong siamsak in. Nang na muanhuai zia tuni-in ah Topa na mite tungah hong phawksak in Topa. Tua sungah om lungmuanna, lametnate tawh Topa nang hong tonpih den ta in. Mimal a dingin ka lunghihmawhnate uh, innkuan a ding ka lunghihmawhna, ka launate uh, khatveivei ciang pawlpi a ding, ka minam uh a dingin ka lunghiatna, ka lunghihmawhna, ka launate uh, ka patauhnate uh tuni-in ah, o, tuni nangma kiangah kong ap uh hi. Nang septheihna lianzaw cih na kammal tungtawnin thei ka hih man ka nuam uh hi. Ka lunghihmawhnate khempeuh uh ah, ka lunghiatnate khempeuh uh ah, ka launate khempeuh uh ah, lau kei in, kong dosak ding hi a ci Pasian nang kong neih man ka nuam uh hi. Singlamteh tungah zawh ding khempeuh hong zawhsak in. Ka tanu ka tapate ci-a hong sam Pasian a hoihpa nang kong neih khak man ka nuam uh hi. Tuni-in ah ko mimal ah, innkuan ah, pawlpi khatin ka dinna uh ahi zongin, minam khatin ka omna uh ahi zongin, hih gam a dingin, leitung a ding tangthute tuamtuam, thupiangte ka ngaihsut uh ciang ahi zongin Topa, mihing hihna ah lunghihmawhna, launa tuamtuamte khen a, nangmah na lamdang a sempa Pasian, na lamdang a sem pongmawk hi bek lo, na mite na khual luat man, na it luat manin, na lamdang a sem Topa nangmah na hihna musiam ding le um thei dingin, tua sungah lungnuam khamuang takin a om thei dingin Topa na mite thupha hong pia ta in. A sisan manpha tawh hong tan a i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note lakah hong omin hong kip den ta hen. Amen. Na mei Esther.